Bia kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱rä ɣöö bi information mɛ go̱o̱rä bi jɛ liŋ kiɛ go̱o̱rä bi information bi kɛ liŋ kä Naath Vision TV, ku subscribe kɛ jɛ like ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr kɔn, bia te mal. Bia liŋ ɛn tämɛ jɛn gua̱dɛ kä bi nɛy diaal tin kɔn cɔal kɛ dieth amäni nɛy tin di̱t nä kɛn kä kɔn tin kɔn ca tin diaal kɔn guɛy kɛ kä social media ti ca kɛ liŋ ɛ kɛn, kɛn bia tekɛ liŋ tin ɛ gɔaa. Gua̱ndan kɛnɛ mandan ni Nyakuee kuäär ni Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ja thi̱n, ja ni tëë kä gɔaa kɛ gua̱ndan ni tëë thi̱n ci nɛy ti kɔ̱kiɛn cikɛ yɔ̱a̱t. Nɛ kɔn ti diɛn ni kɛn cikɛ yɔ̱a̱t kä ca kɔn jiök kɛnɛ gɔaa ɣöö cuarɛ diɛɛr ti yɛn kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö derɛ diɛɛr kɔn nɛy diaal tëë kɔn tëë ci wä rɛy wec kukɛ lɛ wä rɛy wec. Kɛ ɣöö ba mal a ba wä ŋa̱c kɛ ɣöö ca jɛ lat ɣöö ca jɛ yiɛn. Ruac mɛ a wëë kä yiɛn tämɛ luɔ̱nyɛ raar kɛ ɣöö jɛn ca ŋä jiök ɣöö bä yɛ bä brief yɛn nɛy tin kɔn cuarɛ kɛ ji̱ wecdan kɛ ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö gua̱ndan ja tëëkä. Kä cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ bɛ ɣöö canɛ bɛ raar kɔn nɛy tin diaal kɔn canɛ bɛ raar kɛ ɣöö thiec kɔn kɛ ɣöö Gat Machar mi tëë tëëkä kuɛ la ŋu mi dee jɛ pen ɣöö dee jɛ jiäk kɛ nɛy ti kɔn ci wä rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö jɛn ba mal a ba jɛ wä ŋa̱c. A jɛn a moc kɔn diaal kɛ diɛɛr mi ciek kɛ ɣöö nɔ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö diɛn a diɛɛr kɔn ji̱ ran kɛ ɣöö mi lar kɛ jɛ ɣöö jɛn go̱r kɛ jɛ ɣöö bi naath bikɛ jek kɛ jɛ kä jɛn puɔ̱nydɛ kä naath kän kɛ jek kɛ jɛ. Thil mɛ dee ran lar, dee ran lar jɛ ɣöö jɛn puc ram mɔ ci yiŋ te tëëkä kɛ ɣöö kɔn canɛ jɛ nɛn. Kɔn nɛy ti nan kɔn te gua̱n ti gööl ɛn tämɛ luny ni ŋäraar kɛ kui̱dun kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö ruac nan canɛ lat cɛ nɛy diaal ti kɔ̱kiɛn cɛ kɔ jakä tekɛ wany wany ci nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ yɔ̱a̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ telephone. Ti jiɔk ŋä kɛn ɣöö kuɛ calm down gua̱nan ja tëëkä ri̱wdiɛn diaal bä cikɛ nuäärä kɛ ni niɛŋ kɛn pua̱nykiɛn tha̱a̱ŋ Jinubiɛn kɔ̱kiɛn cikɛ yɔ̱a̱t kä ca jɛ confirm ɛ kɛn. Ram kɛl cɛ ŋä jiök ɣöö jɛn run kɛ run waŋ mɛ ba ba ɣɔɔ bɛ jiɛɛn bɛ wä. Ala ɣöö jɛn tëëkä gua̱th kɔ̱kiɛn bɛ wä ruac thi̱n ti bɛ nyuɔth ɛ gɔaa ɛn ɣöö wur in di̱t ja tëëkä. Ruac mi ciek kɛ ɣöö na baŋ ni ŋäraar kɛ kui̱dan kɔn i̱ ci naath ti kɔn i̱ canɛ nɛmɛ canɛ liŋ ɣöö lo̱c kɔn kä kɔc gua̱nan ja tëëkä. Amäni mandan ni Nyakuee bä ka tëëkä ce̱tkɛ mëë canɛ jɛ liŋ ɣöö jɛn ca kɛ yian dhɔriɛn ka dhɔriɛn. Mi luni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ka thi̱n gɔwkɛ min cɛ lar raar amänan ciɛ min ca lar kɛn nɛ kɔn diaal kɔn ɣöö mëë ca lar cäŋɛ danɛ kac ka̱n telephone kɛn gua̱n di̱t ka̱n kɛ luɔcɛ. Telephone ca luɔc ram mi ca moc kɛ telephone Nyakuee. Kä cikɛ nɛy diaal ruac kɛ jɛ tɔ̱n yɛn nɛy tin kɔn ruac kɛ ɣöö lar kɛ jɛ cikɛ ruac kɛ Nyakuee ciɛ thuɔ̱k. Lar kɛ jɛ bä gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la go̱r kɛ ni jɛ ɣöö bɛ ruac kɛ nɛy tin kɔn ku la ji̱ security rɛy wec kä South Sudan. Ɛ lär mɛ a wëë kä yɛn diaal ɛn tämɛ kuɛ jɛ ŋäth ɛ gɔaa ŋäth la ruacɛ kɛ nɛy ti kɔn i̱ car kɛ ji̱ cieŋ. Duŋdɛ ɣöö lɔc puɔ̱nydɛ la penɛ ti diaal la penɛ kɛ ciaŋ cɛ ŋä pen ta̱a̱ mi jiääni pan ko̱ŋ ɣän te thut ti ŋuan cä li̱eŋ. Kä nɛy tin kɔn ɛ kual ɛ cɔl nɛy tin kɔn la ruacɛ rɛy wec kä South Sudan cɛ tieydɛ cɛ ŋa̱r ŋa̱r. Cäŋ ni mi nɛn yɛn ɛmɛ nan ba raar gua̱a̱th ɛmɔ ɛ ɣöö ci lɔcdɛ cɛ jiath kä ci lɔcdɛ cɛ jiääk ci lɔcdɛ cɛ gaak. Mi luɔ̱ni ɣöö go̱o̱r ni jɛ puc ɛn ɣöö kä nɛy ti kɔn te bi̱i̱dɛ bikɛ yi̱ŋ ruac ce̱tkɛ min cikɛ wä yɔ̱a̱t kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ti bi̱i̱dan ɛmɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th li̱ŋ kɔn thi̱n kɔn nɛy ci naath kä ti kɔn la kɔn ka lat kɛn diaal kɛ thuɔ̱ɔ̱r ti rɛydiɛn ka̱c. Ca jɛ go̱o̱r kɛn ɛ gɔaa ɣöö ca ŋä jiök kɛn ɛ bä yi̱ŋ luny raar kä bä yɛ bä la lär yɛn nation Nuäärä kɛɛliw ɛn ɣöö yɛn bia ŋa̱c ɣöö gua̱nan ja tëëkä. Ɛ jɛn nan go̱r kɔn nɔmɔ lo̱c kɔn ku tɛth kä lo̱c kɔn ku ka̱c kä rem na palan. Gua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n ɣöö Kuoth ma nhɔk jɛ derɛ no̱o̱n jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ gua̱n di̱t ni Gat Machar. Gua̱n nan te thi̱n weth a gɔaa walɛ jiäk ɛ dee Kuoth malä. Derɛ la̱t ni mi gäi nath kɔ jɛn puɔ̱nydɛ derɛ luny rɛy lätni kä te kɔn te thi̱n. Kɛ ɣöö dee nɛy diaal kɔn diɛɛr kɛ tëkdɛ kɛn pua̱nykiɛn dee lɔcdiɛn derɛ cu ka̱c kä dee na loc ciɛŋä mi gɔaa. Min dɔ̱ŋdiɛn ca nyɔk kɛ mi ca nööm ni ŋä bɛ ɣee duny cieŋ ɛnan ciɛ nɛn ca ciɛ ɛ nɛy diaal ca ŋä jiök ɣöö ba la̱r yɛ ɣöö cieŋ ɛnan ciɛ jɛn dhɔrɛ. Duŋdɛ ɣöö cärɛ kɛ dhɔrɛ ko̱ dhɔr ram kɛn official kɛ nɛy tin kɔn official i̱ dhɔrɛ. Ciɛn gaat diaal kɔn lät kɛɛl kɛ jɛ kɛ kɛn kɔn ca dhorkiɛn ca kä da̱a̱r i̱ dhɔr kä Juba South Sudan ɛn täämɛ. Dhɔr ɛnan nɛn yɛn min ca ciɛ ɛ nɛy diaal kä la̱r kɛ jɛ jɛn dhɔr Gat Machar min ca däk jɛn ca ŋä jiök ɣöö ba la̱r yɛ. Kä ŋäc jɛ bäni kɛ gua̱a̱m bäär bä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ dhɔrɛ. Ca ŋä jiök ɣöö ba la̱r naath kɛ ɣöö kɛn bi lɔcdiɛn kulɛ kɔ̱a̱c kä bia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö min nan ci rɔɔdɛ la̱t kä jɛn puɔ̱nydɛ dhɔr nan ciɛ jɛn dhɔr nan te Gat Machar te thi̱n. Cieŋ nan dhɔr ram kɛl mɛ cä ciötdɛ ca bä mention duŋdɛ ɣöö jɛn bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ gɔaa ɛn ɣöö ciɛ dhɔr Gat Machar min ca däk kɛ däk nan. Lakin kɛn dhɔr gan diaal kɔn official kɛ diaal kɛn ti ɛ jɛn ta̱a̱diɛn mɛ nan cia nɛn ca dhɔr ŋuan kɛn ca kɛ da̱a̱k kɛ kuakiɛn ca kɛ naŋ kä jɛn bä ca ti gua̱n kɛn ca kɛ wec rɛy ciëënikiɛn duŋdɛ ɣöö dhɔr la dhɔr ɛn gua̱n di̱t. Ca jɛ lar ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛ ɣöö gɔ̱rkä jɛ bi lɔc na ba kɔ̱a̱c kɛ ɣöö ta̱a̱ nan a ci kac kɛ kɔn nhial a ci ma ŋän kä ruaadä bä kä ti bi̱i̱dan ɛmɛ. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ ga̱a̱n ti nyin ŋuan bä ti ci gɔ̱a̱r gua̱thni diaal ni pan nɛydan ɛ ca nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ African Union ɛn cikɛ kac raar. Kä ca jɛ lar ɛ ɣöö kän wur mi di̱t mi cɔal Gat Machar kän ɛ jɛ kɛ naath ci nɛy ti ŋuan ɛ kɛn cɛ ca̱r yɛn cɛ jak kä ɣöö diɛɛr ɛ gua̱thni diaal. Ɛ jɔw ma wer ɛ cieŋ kä nɛy ti diaal ɛ kɔn te piny cieŋ ti la li̱ŋ yɛn kä ti bi̱i̱dan ɛmɛ ɛn ɣöö Gat Machar mal ɛ gua̱a̱th nan te thi̱n duŋdɛ ɣöö jɛn ca yiɛn ɛ jɛ. Kä yieen an ca yian thi̱n ca yian ni rɛy dhuaarɛ jɛn gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n kɛn diaal mal kɛ män man tɛny. Ɛ jɔw mɛ jɛn bek kɛ ŋäraar nɔmɔ kɛ kui̱dun yɛn cap diaal tin kɔn te rɛy jɔam. Kä jɛ reason bek kɛ ŋäraar mɛn yɛn a ruacɛ kɛ jɛ ruac nan go̱o̱r ni jɛ ɣöö bän ti diaal a ti ti kualɛ luɔc jɔw ti. Bä kɛ wä liɛŋ kä nɛy tin kɔn ca rɔ̱diɛn tɛ̈ɛ̈k kɔn na tɛ̈ɛ̈k kɛ rɔ̱diɛn kɛ gua̱a̱m ɛ bär. Ɛ kuɛ tɛm ni pan na jiamä ni pan thil ɛ ɣɔw news ti gɔw ti liɛŋ ɛ kui̱ gat ɛ Macar. Kä jɛ nɔn ci nɛy ti kɔ̱kiɛn cikɛ wä rɛy wec mi luɔ̱n ɣöö ciɛ duer ɛ ɣöö dee lɔc na derɛ ka̱a̱c. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ci diɛɛr koc ji̱ ran pua̱nykiɛn cikɛ dee biɛt. Kä wur ɛnan jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ ja̱th ɛ raan ɛ ram mi la kuäär kä nɛɛkɛ. Mi luɔ̱n ɣöö kuäärun mi tɛkɛ tɛɛrɛ i̱ riɛk kä mi tëë thi̱n. Derɛ gɔaa puc ɛ ɣöö yɛn derɛ la diɛɛrɛ kä derɛ te cuŋä ciɛ duer kä kɔn kɔn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ci bä raar. Duŋdɛ ɣöö kualɛ bä raar kɛ kui̱dun kɛ jɔwdun kɛ ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋni kä nɛy tin di̱t te piny cieŋ. Ɣöö Doctor Riek Machar ŋot ɛ tëëk kä jaa thi̱n ca yiɛn ɛ jɛ. Lo̱k kumɛ South Sudan ɣöö jɛn ba thuɔ̱k ba wä ŋa̱c kɛ ɣöö Doctor Riek Machar ci nɛy ti ŋuan ni kɛn kä nɛy tin kɔn ci ben ciek ɛ jɛ African Union. Cikɛ tekɛ ŋäc ɛ gɔaa ɣöö South Sudan cɛ tekɛ Doctor Riek Machar. Ɛ jɛn ɛnan ɛ lat kɛ kɛn ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ jɛn ɛ lo̱k kɛ wur mi cɔal kɛ Museveni kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛ gua̱n thudɛ ni dɔk ni wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit, sorry. A jɛn ɛ lo̱k kɛ kɛn ɛ ɣöö dee na cop gua̱a̱th nan te gua̱n diet tëë thi̱n kɛ ɣöö dee thuɔ̱ɔ̱ derɛ wä jɔɔy. Kuɔrkɛ ni thuɔ̱ɔ̱k kɛn mi luɔ̱n ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn nan ɛ no̱o̱ŋ ti diaal ɛ ciek kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ mɛ bek kɛ ŋäraar gua̱a̱th da̱a̱r ɔ te ri ɣöö ban lo̱c kɔn ɛ kɛ kɔc. Kä kuan ɛ kɛ liŋ ɛ ti diaal ɛ ti ɣöö jɛn puɔ̱nykiɛn cieŋ thil ram ɛ bä raar bä yɛn ji̱ cieŋ tin kɔn ɛ te kɛɛl ɛ Gat Macar ba thil ram ɛ bi jɔɔy. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ ta̱a̱ nan dee Gat Macar tëë thi̱n ciek kɛn tin diaal ɛ kɔn ɛ tuɔɔk ɛn tämɛ. Jɛn puɔ̱nykiɛn kɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ tɛ̈r ca jɛ go̱rɛ kɛn mɔ bikɛ pek puɔ̱ny Gat Macar kä ruaadɛ. Go̱rkɛ jɛ ɣöö kɛn kar kɛ diaal dee kɛ yi̱ŋ tekɛ mi dee la̱t thi̱n mi luɔ̱n ɣöö kɔn bä. Ma ley bä kä ŋä bä cä ben bä raar bä ko̱ ca apologize ko̱ lar yɛ dee family dee tɛn i̱ dee rɔ nyuɔ̱th cuar rɔ̱dun nyuɔ̱th gua̱a̱n te yɛn thi̱n. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn ci ɣöö cikɛ ruac kɛ na ruac naath duŋdɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö te thi̱n duŋdɛ ɣöö lɔc la pen ɛ na la pen ɛ na ciaŋ. Ciɛ kɛ ŋän puɔ̱nydɛ ŋä ram mɛ ŋä ram mi la jɔw kä nuäärä tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ derɛ yi̱ŋ gɔaa puc ɛn ɣöö dee bä raar kɛ mi cä ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɔmɔ jɛn puɔ̱nydɛ ca pen ciɛ kän a pen. Go̱o̱rä ni duɔ̱ɔ̱mɛ bi ruac kɛnɛ kɔn ce̱tkɛ min ca ŋä wä nyɔc jiök kɛn tämɛ ɣöö cikɛ ruac. Kɛ nɛy ti kɔn go̱o̱rä ɣöö dee thuɔ̱k dee liŋ a kɛ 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 ri ni diaal ti̱ti̱ ca thuɔ̱k ca tɛ̈ɛ̈k kɛ ni cieŋɛ danɛ. Ci wur mi cɔal kɛ Raila Odinga mɛ cɛ wä rɛy wec thilɛ ram mi ci tekɛ li̱eŋ mi gɔaa kä tin diaal kɔn lat kɛ rɛy dhɔaaran kä South Sudan. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn bä go̱o̱rä ɣöö bä lar yɛ ɣöö min dɔ̱ŋdiɛn ɣöö gaat Mayom County ko̱r nan ca tɛrɛ kɛn kɛ kɔr tha̱a̱ŋ da̱a̱r rɔ̱dɛ ci wä jɔw. Ci kɛn nɛy tin kɔn ca kä ma kɛn ca kä lɛc jɔw kɛn kuɛ la ɣöö ca lar kɛn ɛ gɔaa ɣöö kɛn kän kɛ nan kɛ gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n kɛn ca lɛn kä jɔw la ɣöö ci ko̱r ci wäär ɛ da̱a̱k ɛn tämɛ. Min ba lar yɛ gɔaa ɣöö ri̱n ɛ wi̱c an kä Mayom County kɛ ɣöö banɛ gaat tin kɔn te nhiam ko̱r banɛ kɛ la thiecnɛ. Kɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn tekɛ di̱t i̱ kɛ ta̱a̱ nan tekɛ kɛn tämɛ. Ca jɛ lar kɛn ɛ ɣöö ci ko̱r cɛ rɔɔdɛ da̱a̱k kä däk nan cɛ däk ni rɔɔdɛ ɛ däk mi cɔal ɛ ɣöö jɛn cärɛ kɛ mi ca ji̱ kumɛ ca kɛ lɛk jɔw kɛn. Kä kɛn ŋuɔ̱t kɛ kɛ mi thia̱k kɛ ko̱r kɛn cikɛ ben kɛ dup da̱ŋ rɛw. Mi luni ɣöö kɛ ɣöö te ɣɔw tɛɛkɛ pi̱w tuŋ kɛl kän ɛ kueer tuŋ nan ci ben kɛ nhiam kä kɛ ca jɛ lɛk jɔw kɛn liɛp ɣöö ni tuŋ ɛ dɔ̱diɛn ɛ mi. Ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö banɛ palan luɔc kä Mayom County kɛnɛ mi tuɔɔr rɛy dhɔaar kä Wulaŋ Diw Ga̱a̱c kɛ ɣöö jɛn banɛ gaat ti̱ti̱ banɛ kɛ la nhiam Kuɔth kɛ ɣöö bi Kuoth bɛ kɛ gaŋ kɛ kumɛ Jinub Sudan ɛ näkɛ. A jɛn nan dee go̱rä dee luɔc yɛ kɛ jɛ rɛy wa̱rɛ mɛ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mɛ nan cɛ dee bä raar duŋ mi thil ɣöö cɛ kɔn tɔŋ. Kɛ tin diaal kɔn mäni ŋän ɛn tämɛ bä ku breathe ciɛ bi yic kä bi kuɔ piny. I'm so sorry kɔ cɛ ruac kɛ ruac ɛnan yɛn nɛy diaal kɔn cia jɔw rɛ cia liɛŋ luɔtdä jɛ puc ɛn ɛnan go̱o̱r ni jɛ ɣöö kɛ nɛy ti̱ti̱ ti ci kulɛ ruac ti. Bikɛ ruac kɛ ŋä ta̱a̱ kɛ good 3 days ti la go̱o̱rä jɛ gɔaa ɣöö dee jɛ ŋa̱c ɣöö gua̱n di̱t gɔaa tëkdɛ ciɛ wee di. Ci nɛy diaal kɔn la nööŋ ŋä thuk kɛn kɛn ca thuk kɛn ca kä nhiam thi̱n ni cɛ ŋä ci rɛy la cɛ ɣöö rɛy wec. Mun ni ɣöö cɛ tiecdä cɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛlɔ̱ŋ rɛy tekädä cä yɛ ŋäc ɛ gɔaa ɣöö gua̱n di̱t ɛ malɛ ciɛ tëëdi. Gɔaa ni jɛn ɛ puc ɛn ɣöö cä rual lam rual lam ɛnan ɛ jɛn ɛ kulɛ ben ɛ käraar. Kä ca ŋä ben nyɔk kɛ mi nyuɔ̱th kɛ ŋä mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛn kä ca ŋäthni kä kɛɛl kɔn nɛy ti kɔn ɛ ci yuat. Kɛ nɛy ti ŋa̱a̱th ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn la lat kɛ mi la thuɔ̱ɔ̱k kɛn. Ɛ jɛn go̱o̱rä nɔmɔ ɣöö bä la̱r yɛ kä cä dee mɛy niɛn jɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ kɔn diaal jiɛ cuŋ lua̱a̱ŋä kɔ bia nɛn bia ciakä nɛ kɔn kä lo̱c kɔn ku tɛth. Gua̱nan ja tëëk kä kɔn nɛy tin diaal kɔn diw kɔn nɛ lakin ca lar ɛ gɔaa pen kɛ ni jɛ kɛ ɣöö dee thuɔ̱k wä jɔɔy. Ɛ wur mi cɔal kɛ Museveni kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel ɛ capdiɛn ɛ ca rial kä kɛn. Ɛn ɣöö kɛn ɛ puc ba wur mi cɔal kɛ Riek Machar ba tɔ̱ ca kɛn duŋdɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ African Union. Kän kɛn i̱ biɛt kɛn ɛ IGAD kan i̱ niɛn thi̱n kuanɛ result tin kɔn bä raar kuanɛ kɛ lip. According ruac nan ca lat kä ca ŋa cuäk kɛ jɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ɛ täämɛ jɔc jɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r ŋot ɛ kɛ mi tëë thi̱n kuanɛ jɛ lip kɛ kɔc lɔaac. Duŋdɛ ɣöö gua̱n di̱t ja tetdɛ nɛn tin kɔn cɔal kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n bɛ ŋot still. Bi Kuoth malä bɛ gaŋ gua̱a̱r nan tëë thi̱n kɛɛl kɛ ji̱ South Sudan ti lar kɛ jɛ kɛn ɣöö ci Doctor Riek cɛ bi li̱w rɛy wec kä Jinub Sudan bä. Ɛ jɛn an go̱o̱rä wä bä lar yɛn ɛmɛ Kuoth malä ku tekɛ kɔn diaal kɛɛl kɛ wäär kɛ cäŋ däär kɛ thaak ni kɔn ti gööl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛl bandɛ jiɛɛrun. Cɛ bi wä bär ɛn ɣöö pal ni kɛ gaat Mayom kɛnɛ gaat dhɔaar mi cɔal kɛ Wulaŋ Diw Ga̱a̱c County. Tin kɔn ca kap ko̱r gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n ɣöö Kuoth malä a te kɛɛl kɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ bandɛ jiɛɛrun.